Ipi la den ti o. Lai he u komi ka lhung kit hon tai. Lai a hi vo thauna. Loipa Koilos koma hi kol chu ga don nan hi. Ajeh chu nao nei lai a lhum ga don lang hi na. A lhum ga don lang hi a phai. Okay guys, welcome back. I bol kit uvin na tuni khun velin Hao Official YouTube channel in. Tulai a video kan sem kha kit hon ta in ni khat ni ni hi na. Tuni hi vlog khat nin sem kit hon ing ka ting. Tuni a vlog diu chu le, Tuibong langa ka che kit hon den na. Nao an tam na dihan lang ipi ipi jong le in langa kho, Tuibong langa kho, me di thiam ipi ipi chu a ka che hon ding vlog kan sem kit hon den na, chule kimuto lou nao ma so tan chule, tulai hi ka jinu, anu le apa tho jong hung uvin na, in in, Mizoram langa pat hung uvin ma tua hi, api nao ka donsah hon in na, tua keini Tuibong langa vlog bol to koma, ka gava hon ding na, cho thei te ka cho hon de ipi le, video ban nei chan na ve tau tio. Lai hin, ka sei bangin Sesem le api akipo hon in na. Chua sun ahi in na, Sesem imut kah hi. Keini khatvei Tuibong langa na. Me di thiam ka cho hon de, thil insunga vat vat neo khat na. Video sem lou na jong asot tan. La Sesem imut in ama imut kah hi. Ka ga pot hon de, apu hi api ahi o. Amahon um diu hi ina keini ka nungah gollhang bangin khatvei ka vah doh hon ing kati o. Langa kholom in apu jong o. Nge, nge. Hello guys, Tuibong ka lhung hon in na. Isa ana lip jep e chilai chu. Tukah la hi ka potdoh khom kha on lou ei ti o. Tiam ji dan hi. Isa na kho lou lai la nom e na. Oh, ho, ho. Sa kijoh in. Ipi la den ti o. Lai he u komi ka lhung kit hon tai. Lai a hi vo thauna. Vo thau keu se. Iti di bahana. Ti jong i pha jeng di bahana. Na, abut na kihon le na. Ka jinu nao an tam khat le kati a vo thau keu se ka ga la pi hi o. Lai he u koma hi. Tuni chu ka hung vahdoh hon na na he. Nao kan dalha hon a. Lai a bo. Lai min a se. Ni khat. Hepa half ga sat ta ngon a. Ni khat a ga ki fry ding a. Hoilai jong le iti. Half ti chu. Lai hin sa kijoh nan kom hon e o. Jenun dei dei kilhem ahi. Nga tho jeng hi val dan dan. Ga sat piu na pa. Neo cha chan ka. Tuhin chulai in loipa kol chu hena ka gei kit hon tai o. Tuni na. Nao nei jou va ka kim potdoh kon lou na. Vlog kan sem an he chomkhat. As mi jong um lou ho na. As brother Jangboi nong kita ai la. Khat na. Ala, la hi. Loipa Koilos koma hi kol chu ga don an hi. Ajeh chu nao nei lai a lhum ga don lang hi na. Lhum ga don lang hi apha in na. Nao noi tui jong atam in. Tina chu la loipa koma hi. Ka ga don pa an hi. Kol chu tui a. As, um dan e, loipa hin ice cream lang koi te. Tulai hi kol chu tui nung don leu, ice jong atah ding ong. Tui a tui chom de, a season jong hi na, sat jong kipan tan. Ice cream jong akoi, kol chu jong akoi na. Cheng le kol chu tui sunga chu ice cream jong an hap de o. Ti chu kan het sau hi. Ma jong nap det che che jeng in. Ko ka la sa ma kom jong kichi ka ta koi na. Lai Nute bazar mai a hi sala a kiti le. Avo thao half kg am khong la hon na, asa half kg ka na. Ka ga kho pa pai pai hon hi. Guys, tu chun an he chai tai o. An he chai in an sun la ka don hon le bo ba tai. As nangho bang be hin iPhone kichoi jou le. Adi ya. 80 Android na video kikap dot dot o. A result hi thei lou chu. Ka don ta. La hi, la sun sai ve o. La Seipu ko to to vai na, mi nia ko. Tu je van ne. Ga sun. A sun pe jong o. Ma he, don, don. Kei phan te kei ka va. Kei pata. Kei ka va. Extra he o, extra. Extra an don te. Video ta ka dom kha he. Tuni a pat na he min ta a dop le le. Anung lang malang ka bol thei lou chu. Pa Beng lam jong la hen ka ga kijutu hon in o. Mangpa, mangpa. Tuchun Kailash kol chu he na kan da ta hon in na. Ang kom gei kit ante. KKL. Na ho i da ta ta ho ka je no. Loipa Beng lam hung kitol jop a ka ga kap chu. Chilang kong gei kit hon te, guys. कैसा हो भाई? ठीक है, कैसा है? Masala extension ko ka cho hon ka he a. As an kam ka ga hol hon chu. An kam jong he, ka te jol. Congratulations. Hai la ko na nong ha. Lai thil la hong an he. Koi tong. Ka jol pa he. La ka jinu toh me kong cho jap hon chu. Ilang gei ata. Lang kong try doh kit hon te. An kam ka ga hol hon la ka mu jou hon he, tama kihon de tu chat me na. An jou tam la kihan ne tan. An kam vang. Kini kha be lou ga hol hon ka mu hon lou he o. Ye ka veng ho he. Sel jeng. Mo. Kam thao ka la on he. Kami liao. Ai? 200 लगाता है। नहीं, ज़्यादा नहीं है। क्या है? Ka jinu cho. ज़्यादा, BP का कम है ना, हो? हाँ। 50 रुपया पाँच। Jaldi, jaldi. एक बोरा, हल्दी, 1 लीटर वाला दो बोरा। मीडियम ग्लास है, काला वाला कॉफी कप है। क्या क्या कराए? Ako ma ka kila dam. Na sum jong jang chu hoi mon lom lom ina. नया है तो दो। Jong hi kisop ja hi. Sum si jong hi. Ten ni ipi le pha. Tu chun guys, me di chem kan la chai honin na. Traffic point sa kom honin tua in lang kan jot an tai. Pele in lang a jong kimu to tin Lamka tui ka jong na tuni chu. On pet pet na nao imut ka se Tuibong a se la thei thei neo khat na me di chem kong la honin tua hi in lang ka chi hon tai yo. Tu hin guys, in lang ka jon hon tai. Kuna lom lom e kare. Oh, ho, ho, ho. La, la, la. Chi tau te, nao kho ka ka in lang del tau te. Nao imut ka kong va do ne na, ka in lang ka chi del hon de tai o. Se si imut ka na. पहुंच गया, पहुंच गया। Ka tung hon te, guys. Che, che, che. Piang ve na, ka veng chapang ho ka. Na lam diu hai ba. Ka veng chapang ho hai ong va lo na ve pi ngai to tam na. As thei ti khat che eng ke chai ha. Le ka nao nung vet hai mo. Si siam jong i mo na lai. Te. Ka chapa ve a nung hai mo. Le pi dong bol ha. Are. Tu chun in lhung hon tai o. Ipi la ata. Bo thao kan la hon hi. Phat chom khat. Bu na hon ki hon le na. Iti la ki a ha. Singju hi tan kila a. A lhom ta ve. Chi 30 man. Singju neo khat an la e. Sem khan noi chep. To la khan. Enge ipi hile video kan sem hon, vlog kan bol hon chan chun hi sa tau te. Bonchauvin mangpha, next video la kimuto kit tau te.